Kardom jirpi jirpo kedo-an, non nelitum labangso kedo adim ke lahenlo. Dipluso Rongphar arong. Ahok lo. Labangso arong si do, non labangso nelitum pi athe si kachejeng toi ma labangso alamthe ke lahenlo je. Nelitum akorte lo, sar lo Krishna da Das alangli pen ajok teme labangso ahavar aphan kanghon ponji aphansi, tovar bonai aphansi itum non dak vanglo, lasi alangli Krishna da ha lahenlo jo ho, lahenlo jo ho la, dambomlo jo ho, ha lahenlo jo ho. Lasi ladak arat atum aphan inghon ponpo, lahai abari achek anta alangli pensi nam ponpo, tovar sitame alangli pensi bonai ponpo. Non rat chelangpet pen labangso tovar kelang ponji aphan jo non jengtoilo. Lahenlo jo, non rat jengtoilo lake tovar bonai aphan, tovar lang nampo. Lasi badu arleng kethe sitame labangso ahavar aphan lang ponpe, lasi non abangke methang abari bithung chejor pensi non abangke labangso tovar bonai ponpo. Lake ilitum MP punon, MLA punon, MAC punon, alanglitum aphan vote kepidun pen ale thangta avepinlo. Oh, aningkan, ningkan dak ningkan pharo sose kedo arong lo. Ningkan pharo sose kedo arong lo. Sitame labangso arong ke thang kachingthur avarsai ta ave. Dak hemso ta ave, lapen latrine ahemso ta ave, lapen sorkar kerap pu dak thangta labangso arong aphan avedetlo. Tovar pen danglo. Angton sorkar pen akerap thangta avedetlo. Lasi non upai kavesi methang abari lahai achek pen chejor pensi, lahai achek chejor pensi non alanglitum tovar bonaipo. Lake sorkar pen akacherap avepin pensi lake bonai ponpo. Lasi non pini labangso tovar aphan kelang namjisi non barlo. Lasi non jo lapu la gaonbura hai do jo. Oh, kelang lo. Oh. Neli rong lo kevanji ke. Oh. Habe Rongphar arong. Oh. Dak Kajirong a-border lo nelitum ke hu kedo. Oh. Border puyong lo jo, arleng arlok jo. Nangli rong aphan pine pine sorkar pen akerap akachingthur avarsai nangliphan nangpilo ma? Nangpi ke lo, laso alam lo, non nangtum la survey la na, kethe keding atum ta neli pite pu alam lo, nangli vanglo melo neli ke. Anke sorkar le leader apor si nangpipin ma pu alam si non nangli vanglo. Lasi sorkar sor ta mane la CM EM ta chini nangpo, ni pi nangpo pu alam lo jo. Oh, lasi la non nangkeduk jo. Non abang labangso tovar kebonai ke lasi nangtum bari kechejor pen tong bonai pu jalo ma? Oh, kalang lo, non ke bari neli jo, nanglitum vanglo, bari ta la theklong-et lo ke. Bari kejor pensi nelitum ke tovar chebonaipo. Nangtum idon pen ko-an lo ini kachirung non labangso idon pen tovar? Non amat ke bortoman non amat ke nelitum idon pen 300 si chirung. 300. 300 chirung pensi labangso tovar aphan nanglitum bonai ponpo. Te labangso logot mane nanglitum aphan nangkerapdunji do ma? Ave, ave, nangrapdunji pu abang ave, avepin pen, avepin la. Ha, to tangte choro lo. Lahenlo alanglitum arong ke pini arni anta thang kachingthur avarsai avelang pusi gaonbura ahin pen tame nangpachinilo, alangtum bari bithung kachejorji aphan tame chek inghin kove punon ajat punon bari aproso kechojorji sitame alangtum keparphang ponloklo. Sitame pini labangso atovar lake rong thurpak pensi labangso atovar survey ponlo. Athema non kevangji Humbar arni pen ke alanglitum labangso atovar kepan ponji aphan alangtum chesik ponlo pusi pu. Lapen labangso atovar pan-etlo lapu tangte alangtum idon pen 300 atangka chirungsi alanglitum labangso atovar aphan JCB hangsi alangtum bonai ponpo pusi alangli ahin pen pachinilo. Lasi Karbi Anglong arleng kethe atum do sitame donak, methang apok aphansi chelana chot, lapen methang apok kachepatheji aphan methang aphansi chelang chot. Det kosonsi keme nangji ma, longri kosonsi keme nangji ma pu alanglitum matha ponpe. Alanglitum akamatha pon ke la Karbi Anglong alongle anta chojor chonghu chot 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 la-an vet, lapensi alanglitum ke apok chepathe-ilo, arleng kethe chepaman-ilo. Seta rat atum aphan abangke alanglitum lang ponpe. Inglong atok ano kedo atum aphan abangke alanglitum lang ponpe si akeduk akesung arnivang tame hangjo. Jo lapuson. Tovar kave, lang kave, hem kave, rit kave. Sorkar pen la-an akerap ke-ong sitame, avarsai ke-ong sitame Karbi Anglong akethe keding atum ke lapu-an vet. Lang ponpe si amethang apok aphan, amethang ale aphansi ri chot. Lasi pini labangso neli Doctor Sexy YouTube channel ahin pen nanglitum aphan labangso alamthe nangpachini ponlo, kardom. কেনেকুৱা সেইফালৰ আপুনি আহা? এই বহুত ডেঞ্জাৰ। ডেঞ্জাৰ আছিলে না? একদম ডেঞ্জাৰ। ৰাস্তাখিনি? এই ৰাস্তা একেবাৰে আৰু বেয়া আৰু এইটো ৰাস্তা বুলিব ক'ব নোৱাৰে, জংঘলে এইখন। অ। আৰু সেইখিনি আপোনাৰ অহাটো কিহৰ বিষয়ৰ কাৰণে আহিছিলে? এইটো ৰাস্তাটো ছাৰ্ভে কৰিছোঁ, হয়তো বনাব লাগিব, ৰাস্তাটো বনাই ৰাইজৰ লগত থাকিম, ৰাইজৰ লগত কাম কৰিম। তেনেহ'লে সেইটো ৰাস্তা বনোৱাটো আপোনাৰ কাৰণে কিবা সহায় কৰা আছে নেকি আপোনাৰ সেইটো ৰাস্তা ৰাইজৰ লগত লাগি ভাগি পিনে সহায় সহযোগ কৰিব, সহায় সহযোগ কৰিলে ৰাইজৰ লগত বনাম আকৌ, ৰাইজৰ সৈতে একেলগে কৰিম, কাম বন কৰিম, থাকিম ৰাইজৰ লগতে। আপোনাৰ চিন্তা মতেতো, ভাৱনা মতেতো সেইটো ৰাস্তা কেইদিন বনালে সেইটো ভাল হ'ব? এইটো মোটামুটি ধৰ 10-12 দিন লাগিব। 10-12 দিনমান লাগিব। 10-12 দিন লাগিব। এইটো 10-12 দিন হ'লে খৰচা কিমান যাব? এইটো 10-12 দিনততো চাব লাগিব, JCB লগত কথা পাতি, কথা বতৰা পতা হৈছে বাৰু। ৰাইজৰ সহায় সহযোগিতা ভাল হ'ব যেতিয়া কামটো কৰিম আৰু অহা সপ্তাহমানৰ পৰা। খালি ৰাইজৰ সহায় সহযোগটো ভাল পালেই হ'ল আৰু। ৰাইজে সহায় সহযোগ কৰিলে এইটো বনামেই আৰু, ছাকচেছ কৰিম। যদি ৰাইজে সহায় সহযোগ নকৰে তেতিয়াতো নোৱাৰিম। গোটেই কামটো ৰাইজৰ ওপৰতে ভিত্তি কৰিব লাগিব। হয় নাই? আপোনাৰ সেইখিনি অহাটো কিহৰ কাৰণে আহিছে? চাওক, আজি সঁচাকৈ ক'ব লাগিব, স্পষ্টবাদী হ'ব লাগিব। যিখন চৰকাৰ ৰাস্তা নামত, আমাৰ নিজৰ ট্ৰাইবেলৰ নামত তেওঁলোকে দালাল কৰি আছে, আজি সেইখিনি প্ৰতিশোধ আমি ইয়াত ল'বলৈ আহিছোঁ, যিহেতু ৰাস্তা বনাবৰ কাৰণে আহিছোঁ। চাওক, আজি আমাৰ ST Hৰ মানুহ যিমান ভিতৰৰ অঞ্চলৰ এটা অঞ্চলত তেওঁলোকে বসবাস কৰি আছে, আজিলৈকে এইখন চৰকাৰে এটা ৰাস্তা নিয়মিত কৰিব পৰা নাই। এইটোৱে আমাৰ দাবী যে ইতিমধ্যে অসম চৰকাৰ আৰু আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মিউনিচিপালিটি বা আমাৰ যিখন বিধায়ক আছে, তেওঁকো অনুৰোধ কৰিছোঁ, অতি সোনকালে আহি এই যি আটাইতকৈ ভিতৰীয়া গাঁওখন আছে, সেই গাঁওখনৰ লগত মানুহৰ লগত সহায় সহযোগিতা কৰি তেওঁলোকৰ যি ৰাস্তা আছে অতি সোনকালে মেৰামতি কৰিবৰ বাবে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। আজি আহি আমি ইয়াত ইতিমধ্যে গম পাইছোঁ যে সঁচাকেই শিক্ষা ব্যৱস্থাই হওক, ৰাস্তাই হওক বা মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টেই হওক, মানুহখিনি যিখিনি বিপদত পৰি আছে সেইখিনি আপোনালোকে উদ্ধাৰ কৰিবৰ বাবে আৰু আমাৰ লগত সহায় সহযোগ কৰিবৰ বাবে অনুৰোধ জনালোঁ। ধন্যবাদ। Laso ali National Highway pen ko-an kilometer do ma pu kita hinane. Tibok helo pune. Kardom, lapusonsi pini rat chingrumpet pen labangso Habe Rongphar arong alangtum labangso tovar kebonaiji aphansi pini rat chingrumpet pen labangso tovar survey ponlo. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum seme labangso arong aphan ke akelang pon avelo, athema inglong atovar table atum hospital pen sitame heloving, dak rong pen ha Diring an hospital an paleji pulo tangte kilometer 10 an bak doji. La-an akehelo angbong sitame do, sitame alanglitum aphan lapuson kerap ave, tovar punon, ajat punon site rong aphan thangta avarsai piponpe pusi mane alanglitum ahin pen pachini ponlo. Lahenlo Karbi Anglong kethe keding atum punon, MP punon, MLA punon, ba MAC punon, ajat punon sitame Karbi Anglong keja atum lasi nanglitum methang ahavar aphan, nanglitum methang alongri aphan kachepeklar ponji aphan bor-itha, inglong atok ano tovar kavepin adim aphan nanglitum matha pontha pusi neli Karbi Anglong mate labangso Doctor Sexy YouTube channel ahin pen nanglitum aphan choningri ponlo lapen labangso tovar aputhak nanglitum aphan paklang ponlo. Lasi nanglitum seme labangso arong aphan lapuchot kali, Borpung, Tarapung ahavar lapen lapusonsi inglong atok kedo atum aphan an labangso tovar kebonai piji aphansi, kasonse piji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan pachini ponlo lapen rat akesung alam sitame nanglitum aphan paklang ponlo. Lasi neli labangso Doctor Sexy YouTube channel ahin pen sitame nanglitum aphan pachini ponlo. Kardom, neli lamthe lapu-ansi neli pajut ponkoklo.